Ainsi Bicheux chêlé à l'alouette. Salut à toi, âme nonchalante, oiseau, tu n'es jamais allé au paradis, tu ne l'as même pas approché. Ton cœur, le plus pauvre des pauvres, ne se remplit que de l'effort d'un art inné. Haut, encore plus haut, comme un nuage de feu, à partir de la terre tu perces, à tire-d'aile, les profondeurs d'un ciel bleu. En chantant à n'en plus souffrir, tu montes encore et encore. Dans l'éclair doré d'un soleil englouti, au-dessus des nuages ainsi éclairés, voguant l'âme, tu te précipites comme la joie des incarnés, pour qui la course vient juste de commencer. Même le pourpre pâle fond autour de ta volée, comme une étoile du paradis en plein jour, ton art reste invisible, et pourtant j'entends ton plaisir acéré. Assidu comme la flèche de la sphère grise, dont la puissante lumière s'amenuise dans l'aurore blanchâtre, jusqu'à ce que je ne puisse percevoir presque plus rien. Cependant, intensément, je ressens ta présence. La terre entière et l'espace tout autour, soudain, deviennent bruyants par ta voix, et quand la nuit se vide, à partir d'un nuage esselé, la lune pleut ses rayons et le ciel déborde. Que ne sais-je pas de ton art? Qu'est-ce qui te ressemble le plus? Même dans les nuages de l'arc-en-ciel, je ne vois aucune goutte aussi brillante que ta présence ou que la pluie de ta mélodie. Ainsi qu'un poète incognito, dans la lumière de la pensée, chantant des hymnes spontanés jusqu'à ce que le monde se forge à l'amitié, grâce à l'espoir et à l'ignorance des peurs. Comme une noble jouvencelle dans la tour d'un château, pour qui tu apaises son trop plein d'amour, une âme, à une heure quelconque et secrète, en compagnie d'une musique aussi douce qu'un amour, inondant son boudoir de velours. Pareil à un verre luisant tout doré, dans la rosée du vallon, éparpillant librement sa couleur aérienne, parmi l'herbe et les fleurs, faisant écran à mon regard. Ou, de même qu'une rose protégée par son intime verdure, quand soudain, un vent chaud la déflore, alors elle dégage un parfum si sucré qu'il écœure les chenapans aux ailes ankylosées. Au son des averses printanières sur l'herbe scintillante, la pluie réveille les fleurs. Alors ta musique éclipse ce tout, même par temps joyeux, clair, tout en fraîcheur. Apprends-moi, esprit ou oiseau, tes douces pensées. Je n'ai jamais entendu de telles louanges de l'amour ou du vin, époumoner de la sorte avec un tel débordement d'extase divin. Cœur de vierge ou chant triomphant ne serait par comparaison qu'un simple vœu pieux et aucunement une chose possédant une volonté simulée qui ne peut être imaginée. Quel genre d'objets sont les fontaines issues de cette tension du bonheur?
Quelle sorte de pré, de vague ou de montagne? Quel genre d'amour ton espèce possède donc? Quelle sorte d'ignorance de la douleur? Avec ta claire joie désireuse, la langueur ne peut être. L'ombre de l'ennui ne peut t'approcher. Toi qui aimes tout en ayant à l'esprit la triste satiété de l'amour. Éveillé ou endormi, par-delà la mort, tu dois savoir des choses plus vraies et plus profondes que nous, pauvres mortels, ne peuvent même pas accéder dans nos rêves les plus fous. Alors, comment est-ce possible que tes notes s'écoulent dans ce rêve de cristal? Pauvre humain, je regarde devant, derrière, et je me languis pour ce qui n'est pas. Le plus sincère de mes rires, mes chansons les plus douces ne peuvent que raconter les plus tristes sentiments. Même si je pouvais bien me moquer de la haine, de l'orgueil ou de la crainte, même si je n'étais qu'une chose née pour ne pas pleurer, je ne sais comment pourrais-je me rapprocher de ta joie. Mieux que toute mesure d'un son agréable, mieux que tous les trésors trouvés dans les livres, ton habileté vient du poète, toi, moqueur de la raison. Apprends-moi la moitié de ta gratitude, que ton intelligence doit connaître. Alors, quand tant de folie harmonieuse dégoulinera de mes lèvres, au même moment, le monde m'écoutera et je te comprendrai maintenant.